Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nya-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqcar heudymr nae guiqlanq huiqma. Shaqzanq nya-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqcar heudymr nae guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqcar heudymr nae guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiq-eu dawqcar-or guiqlanq huiqma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv khawf, naef Saqdaq-anr yanr-awr, saflar paw guirdeuv deuv-eu garkawv mae. Aqjox-aer yadeuv, aqjox-aer yajanr ta. Ghaqler ni Yeqsur-anr yaghoe mae. Aqdui-anr muir-awr, aqdui-anr coeqlar-eu yanrtaq khoftaq, aqlaf nae boftaq-euq yanr khoer siqbyov dzae-eu laer aqyawf yurdov ghae-awr, lafyaq khoertav taftaeq-eu mae. Teumirnae, aqyawf nae heulof-aer mqsanr khawr-eu aryaq deuq-anr ghaqler-awr, aqyawfmaf shafdawr paq-aer aqcawq-euq maeqshi byacaevni janrnaeq-eu mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, yaq khoerdeuq siq khawr-eu shaqjir piluf-eu lof-aer, aqyawf khawf aqyawfmaf lof-aer durni daefle-eu mae. Aqyawf kamq shir-awr, shir-eu jeq-anr uvlanr-eu naef Saqdaq-euq baoq-anr lavcawv le-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqbax mr-eu tsawrhaq naef Saqdaq-anr taf-eu tsawrhaq mae. Aqjeq mirnae aernar, naef Saqdaq yawbae ngae nae iqbax mrluf mae. Khoermirnae, Miqyaer-euq zaqyo naef Saqdaq mrluf-eu gardeuq-anr lavcawv-eu laer oe-euq mae. Teumirnae, aqdui naef-anr ghaqler ni guirdeuv deuv-eu jeq-aq, Yeqsur-anr ghoe-awr Jarlif lafkhoer aertaq-euq Miqyaer-euq dawq-anr ya narhaq geuf mae. Yeqsur-anr maqghoe nar, naef-anr maqghaqler nya-a. Naef tsawrhaqzaq deuq navmaqtser ghaq khavjaeq mae. Nyiq jeq tiqjeq, Sanqpaq Yeqsur zaqlanr deuq-anr naef-anr ghaqler ni baoq bif-eu mae. Nar-eu gawr-eu yawqjeq navluf-anr lavtaq nyani naef yawjawf ur-eu deuq-anr taedov nyani aryaq bif-eu mae. Tiqnan-aq, zaqlanr deuq Yeqsur tiq ghaq taef-aer jawrluf ngae, aqyawf jawrgar lar-awr, ngamaf aqjeq mirnae naef khoermawr-anr maqtaedov nya-eu nga laer narhaq-euq mae. Yeqsur aer-eu, Nawmaf yawmuiq-aer maqjan-eu mirnae mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui aqsurghaq maqkaq, zaqlanr deuq lof-aer dur mae. Kalizaq geuf-eu khawf, geuf-eu taef nar, maqjan nar, naef-anr maqghaqler nya. Naef aqdui-anr par ghaq lar nya mae. Teumirnae, Kalizaq deuq-or, yanr-awq. Maqyanr nar, ngar Kalizaq ma laer maeqboeq taef-aer Kalizaq geuf nae-aq, naef nawq-anr maqguv-a. Naef nawq-euq lafkhoer urlar nya mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, bisiq bimawr-eu jeq heudeuq mrdov laf taef-a. Ngaq-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr naef-anr taedov taef-a laer aer-eu mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, nar-eu tsawrhaq khawr-eu naef yawjawf ur-eu tsawrhaq deuq, garma gardzer baftaq-awr, yufluf gar Beqtuvluv cancaev ghae ngae, arbar narsmr yawler-euq taef khawf, naef ur-eu deuq-anr naef dov-ir-awr, nar-eu deuq khawf taqler-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr hawr-eu Miqyaer-euq dawq-anr yaghoe mae. Ghaqkhaer Pawrluv gar mr ngae, Pawrluv-euq mawrdo-anr anr-eu saqpar laq, lafsiv laq laer tiqjeq nav yur-awr, nar-eu deuq khoertav hawr-eu naef ur-eu deuq khoertav yurdav ngae naef dov-ir, nar-eu deuq khawf taqler-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq, Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr yatae-eu mae. Tiqnan-aq, jamaw nya-eu naef ur-eu aqbur tiq ghaq, Pawrluv maf-euq maeqnan caw tae caw tae-aer banqgha luf-eu gar Pawrluv maqkamq coer lar-aer, narkhan paw ciqpyawr-awr naef khoermawr-anr aernaeq-eu, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov ngar nawq-anr dawq bif-eu ma. Aqyawf-anr nae dovle-awq laer aernaeq ngae, tiqpov taef-aer naef khoermawr aqbur khoerghaq-anr ur-eu caevdov lef-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq jan-eu lafkhoer nae yatae mae. Maqtaeq yawhuiq 8 yawnyir 16, yawhuiq 8 yawnyir 16-anr hawsher. Mqcif le ngae, naef ur-eu tsawrhaq deuq-anr aqcawq Yeqsur jawrgar sheuqlaf-awr, Yeqsur nae taedov jir naeq-awr, nar-eu deuq-anr khawf bi taqler-euq mae. Yeqsur teulof-aer mrnya-eu baoq anr-eu gar tsawrhaq ghawqmyani yamawr ngae, zanqler-awr tiq ghaq tirghaq aer-eu, Aqjox-aer nga heu, aqyawf aqgar-euq dawqmaeq dawqtsov yawshuif nga. Aqyawf aryaq jav-eu lafkhoer naef yawjawf deuq-anr dawq bif ngae, naef yawjawf deuq khawf aqyawf-euq dawq narkhaq-awr dovle-eu nga laer tiq ghaq tirghaq ja-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kof jeq tiqjeq, tiqpov nav aqdui naef-anr taedov ngae, jardzaq sheuq-awr sarsar-aer yatae mae. Jan ghaq maqkhav nar, maqtaedov nya. Maqtaeq yawhuiq 17 yawnyir 21. Yawhuiq 17 yawnyir 21-anr hawsher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, siqjeq tiqjeq aer nir gha-awr aqmuiq muiq-eu jeq maqngeur-a. 2 Beqtuvluv yawhuiq 12 yawnyir 10, yawhuiq 12 yawnyir 10 lafkhoer-eu, aqcawq-anr navmaqtser aryaq jav-eu uqmov maqjawr mawf-aer, jawflaf ni ghae-eu shiqshaq-euq nuikhanr maeqnan caw tae-eu tsawrhaq-anr khaeqnaeq khavnaeq taef-a. Tsawrhaq heudeuq-aq, nuima huiq-awr yawqha-euq nuikhanr taef-aer geuf-eu mae. Aqyawfmaf khanqsaer jav-eu deuq-anr khawf maqguv ni dawqdoer ngaeqpeuq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaef jeq tiqjeq naef-eu baoq-aq, sarjax yif-eu Miqyaer-euq zaqdeuq-anr tiqjeq nae-iq yaeqbawq-aer maqjanr nya. Shir-eu jeq, daef-eu jeq, mqtav ghaqkhaer dzoeqdzaq mrluf-eu deuq, baoq jav-eu deuq, nymq mr jav-eu jeq, aqkar javle-eu jeq, yawgor jeq, yawnaf jeq, khar baetaq-eu aqgeu jeq maqkaq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer anr-eu aqdui-anr gaq-eu sarjax yif-eu jeq-anr kharngeur-eu jeq nae tiqjeq nae-iq maq lav ghawq lar nya. Aqjeq mirnae aernar, aqdui Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, aqdui-anr muilar-eu heujeq dawqtawvluf-anr aqdui ghaqler mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq lafkhoer jawr-eu ghaq, mirtsaq khoertav jawr-eu ghaq navmaqtser huiqdzaeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghoeq jeq tiqjeq naef jaqmyawf maershuir aqjox-aer myawflar shuirlar nya-eu nga laer yasiq nya mae. Heulof-aer ghae-eu yamq-anr ymq-awr shuirlar nya mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Nawmaf tsawrhaq tiq ghaq na-euq iqbax-anr pyaeqnaeq nar, ngar khawf khoerghaq-euq iqbax-anr pyaeqnaeq ma. Ngar iqbax tiqjeq na pyaeqnaeq nar, nawmaf-euq gharduq Kali-euq maeqshi pyaeqnaeq-eu ma. Maqngeur nar, naef Saqdaq heulof-aer ghae-eu yamq-anr ymq-awr aqdui-anr ghaqlar nya-eu bawmr, aqdui aqyawf-euq bawqtov-anr maqsiq nya-eu maqngeur. Aqyawf-euq bawqtov-anr aqdui siqnya ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tserjeq tiqjeq, Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar-euq mirnae, naef Saqdaq-anr aqdir ghaqler-euq mae. Erpersu yawhuiq 1 yawnyir 21, yawhuiq 1 yawnyir 21 lafkhoer aer-eu, Kali-aq, mqsanr deuq, aryaq deuq, baoq deuq, sanqpaq deuq hawr-eu tsawrmyanr kharmyanr taq-euq dawqtawvluf-eu khoertav huiq-eu ghaq pyeuf-awr, heuzir-anr taef-aer maqngeur-eu, aqkar karzir-anr khawf huiq-eu ghaq pyeuf-eu mae. Miqyaer nae yawqjeq navluf Kali-euq aqkuir uqmov bijawr bijav-awr, Kali-anr Kalizaq armur-anr khartaf-euq yawqjeq navluf-eu khoertav uqduq bipyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur mq khoertav ghofdav ler-awr, Miqyaer-euq armar paw nuirluf-eu mae. Mqtav ghaqkhaer deuq, aryaq jav-eu deuq, baoq huiq-eu deuq, dawqtawvluf aqyawf-euq lafov jawrluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tser tiqjeq tiqjeq, Yeqsur-anr jan nar, guvkhar maqya. Miqyaer aqmyanluf Kali-anr ghoe-awr ghaqler-eu lafkhoer aqdui-anr sheuqghae naeqlaf luf-eu mae. Kali-anr siqnya-eu tsawrganr-euq baqdanae dovlar-euq yawshawr jeq, Miqyaer aqdui-anr ghoe-awr yawqgar navluf bi shaw keuv-ir luf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer khar pyeuf-eu jeq Kali-euq mawrdo lafkhoer tiqbyan ni byanluf-eu mae. Teumirnae, Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, aqyawf-euq lafkhoer byanlar-euq mae. Aqyawf-aq, mqsanr deuq hawr-eu aryaq deuq dawqtawvluf-eu khoertav uqduq pyeuf-eu ghaq mae. Nawmaf aqyawf-euq lafkhoer bavkhov maeqdzaq yaeq-eu mae. Khoer-aq, tsawrhaqzaq-euq aqlaf nae yaeq-eu maqngeur-a. Mawrdo-anr taf-euq shiqshaq-euq iqbax laevdzae yaf nyani, Kali-anr taf-euq bavkhov maeqdzaq yaeq-eu mae. Nawmaf bartirsaq hageuf ngae, Kali naeq-aer bibaf panq-eu mae. Aqyawf-anr shir-euq gar nae bi ghofdaef lar-euq mae. Miqyaer gar mrluf-eu gar jan-eu mirnae, bartirsaq hageuf-eu lafkhoer nawmaf aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer ghofdaef lar-euq mae. Jeular ngae, nawmaf mrbanq lavbanq-eu lafkhoer hawr-eu, shiqshaq paw bavkhov maeqdzaq maqyaeq-eu lafkhoer shir-euq tsawrhaq pyeuf-eu khawf, Miqyaer nawmaf-anr Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer yawdaef bidaef lar-awr, nawmaf nae mrbanq lavbanq-eu dawqtawvluf-anr pyaeqnaeq jir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 12 jeq tiqjeq, aqdui Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-awr, naef Saqdaq-anr lavcoeq nar, naef Saqdaq nawmaf jawrgar nae caevdov ghae-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq dawqpae taeqni jawr-awq. Miqyaer nawmaf-euq dawqpae jif le taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 13 jeq tiqjeq, yawqjawr navluf Miqyaer-euq keuka guirdeuv-eu keuka dm-awq. Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer ghaqkhav-eu aqyawf-euq baoq-anr ghoeghoe-aer ghaqkhav lar-awq. Nawmaf-anr Miqyaer nae bifnaeq laf-eu guirdeuv-eu keuka dawqtawvluf-anr dm-awr nae, naef Saqdaq-euq maershuir bawqtov-anr lavcoeq nyani yawf yif taq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui guirdeuv deuv-eu siq hawr-eu shaqjir-anr deuvluf-eu maqngeur. Heudeuq-anr deuvluf-eu ma. Mqsanr deuq, aryaq deuq, mirtsaq heu-euq yawsanr khoertav baoq jav-eu deuq hawr-eu, mq-anr jawr-eu yawsanr yawcawv deuq-anr deuvluf-eu ma. Khoermirnae, doer-eu arnan keuvle ngae, ciqdaq coer nya paq-aer, Miqyaer nae aqdui-anr bifnaeq laf-euq guirdeuv-eu keuka dawqtawvluf-anr dm-awq. Nawmaf kharmr nya-eu yawqjeq navluf mr-eu nar, zifdan ni yawfnya taef-a. Miqyaer nae aqdui-anr biflaf-eu guirdeuv-eu keuka-aq, heujeq mae. Tiq, yawtsaq yawdawr jeq mae. Nyiq, tsaq-eu dawr-eu jeq dm-awr zifdan ni yawf yif-eu jeq mae. Smr, tsaqler joerler-eu jeq mr-awr zifdan ni yawftaeq taq-awr, guiqlanq dawq-anr nyaeftaeq taq-awr laeqhmq taq-eu jeq mae. Oeq, jan-eu jeq zifdan ni nyaeftaeq taq-awr, jan-eu jeq yif-eu baqdanae, yawhaiq ghaq nae beuvlaf-eu khaiq-eu miqdzaq dov-eu kavmyaq-anr lavmiq nya-eu mae. Ngaq, kakhof-eu jeq-anr nyaeftaeq taq-eu jeq mae. Kof, Miqyaer nae biflaf-euq Miqyaer-euq micaer saq-awq. Micaer laer aer-eu-aq, Miqyaer-euq dawq mae. Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae, ghaqpyawq dawqtawvluf ymq-awr, aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer tanqshar-awq. Yawbeur beur-aer, or or-aer, guiqlanq sharsar-aer jawr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 14 jeq tiqjeq, Miqyaer-euq zaq nyiq pyawq tav-eu micaer, Miqyaer-euq dawq nae naef Saqdaq-anr yadeuv mae. Miqyaer-euq dawq nae aqjox-aer yadeuv taq. Miqyaer-euq dawq Jarlif-anr aertaq-euq lof-aer, aqdui ya narhaq geuf-eu mae. Miqyaer-euq dawq daefluf-awr baoq tiqbyan anr-eu mae. Miqyaer-euq dawq-aq, miqsheuq nyiq paw baw-eu micaer navmaqtser tav-awr, nuima khawr-eu saflar-anr khawf, yoeqtsuif khawr-eu purnmq-anr khawf, cawvcov dov-awr birpav nya-eu mae. Tsawrhaq-euq nuima nuinoeq khawr-eu nuikhanr-anr khawf tserpav nya-eu mae. 15 jeq tiqjeq, aqdui Kalizaq deuq-euq guiqlanq shardawq-aq, baoq anr-eu mae. Teumirnae, ghaqpyawq dawqtawvluf ymq ymq-aer guiqlanq yashar mae. 16 jeq tiqjeq, Miqyaer-euq zaq muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq baoq yataq-euq mae. Yeqsur aer-eu, Ngar mq khoertav ghofdav ler ghaq nar, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawmaf naeq-aer bijawr le ma laer aertaq-euq mae. Teumirnae, Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar-awr, mirtsaq khoertav zaqlanr deuq naeq-aer 40 nan 40 mir jawr-eu nar, mq khoertav ghofdav ler-awr, 10 nan byanlar ngae, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer oe-awr, jan-eu deuq naeq-aer jawrle-euq mae. Teumirnae, jan-eu Kalizaq deuq naeq-aer jawr-awr, tiqkawv lof-aer gar caw mrluf-eu mae. Miqyaer biflaf-eu guiqlanq deuq-anr coer. Yamr dzaq ya khawf dawr nyani gharduq, uqyaer uqtsar dzaq laer deuq biflaf hawr, arsiq arluv yawshuif deuq keuvle ngae, laqkhaq tiq caer nawr damq naeq ma. Damqtaq-eu dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Nuima ghawrmawr dawqtawv, nawq-anr anaeq ma. Siqyoeq kharnya-eu dawqtawv, Miqyaer nawr baetaq-euq, yawqjeq nar khoertav guiqlanq biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq. Miqyaer biflaf-eu guiqlanq deuq-anr guihaw ngae, tiqhmq jir tiqhmq maqgui jircoer. Yamr dzaq ya khawf dawr nyani gharduq, uqyaer uqtsar dzaq laer deuq biflaf-awr, arsiq arluv yawshuif deuq keuvle ngae, laqkhaq tiq caer nawq-anr damq naeq ma. Damqtaq-eu dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Nuima ghawrmawr dawqtawv, nawq-anr anaeq ma. Siqyoeq kharnya-eu dawqtawv, Miqyaer nawr baetaq-euq, yawqjeq nar khoertav guiqlanq biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq. Damqtaq-eu dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Nuima ghawrmawr dawqtawv, nawq-anr anaeq ma. Siqyoeq kharnya-eu dawqtawv, Miqyaer nawr baetaq-euq, yawqjeq nar khoertav guiqlanq biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq. Miqyaer-or, nawr damq naeq ma. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geu Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav banq huiq-eu Miqyaer. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geu Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq. Jaceuq ma, nawq-anr gurgoer tsaq-awr jaceuq. Nuima lafkhoer nae jaceuq ma. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Ardanq bae arsaq saq maqbaw-eu Miqyaer nawr tiqghaq taef. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geu Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav banq huiq-eu Miqyaer. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geu Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq. Jaceuq ma, nawq-anr gurgoer tsaq-awr jaceuq. Nuima lafkhoer nae jaceuq ma. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Ardanq bae arsaq saq maqbaw-eu Miqyaer nawr tiqghaq taef. Haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma, Sanqpaq Miqyaer-or. Shaqzanq nya-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr ya jaceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heubymr nae guiqlanq huiqma. Shaqzanq nya-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae.